Empathy, the ability to understand and share the feelings of another. دوسرے کے جذبات کو سمجھنے اور بانٹنے کی صلاحیت. Synonym: fellow feelings for, affinity with, sensitivity towards. Sentences: empathy. He felt great empathy with the poor. اسے غریبوں کے ساتھ بہت ہمدردی محسوس ہوئی. He has a complete lack of empathy for anyone. اس میں کسی کے لیے ہمدردی کی مکمل کمی ہے. Sympathy, feelings of pity and sorrow for someone misfortune. کسی اور کی بدقسمتی کے لیے ترس اور افسوس کے جذبات. Synonym: pity, condolence, consolation, comfort, solace. Sentences: sympathy. I don't have much sympathy for her. I think she's brought her troubles on herself. اس خاتون سے مجھے کچھ زیادہ ہمدردی نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ اپنے لیے اس نے خود ہی مصیبتیں مول لی ہیں. Sentences: sympathy. They had great sympathy for the flood victims. انہیں سیلاب زدگان سے بڑی ہمدردی تھی. Thank you for watching. Please subscribe my channel for more interesting videos and share with your friends.